taruh di rak piring. Kan lu makan gaji katanya sebulan 2 juta. Ya ampun. Ngirimin setiap bulan cuma 10.000, sampai kemana? Mali duit 10.000. Yang ngomong siapa? Orang-orang, Pak. Jadi dia mau boncengan nggak? Boncengan apa sih? Emang ngojek? Ketemu banyak orang, bapak pun punya mulut. Iya. Jangan diem aja, bapak harus nyana-nyana. Jadi kalau banyak orang, jangan sampai keder. Iya. Kita nanya-nanya. Nyana-nyana. Nanya-nanya. Saya nggak bisa nanya-nanya. Lah itu? Nyana-nyana. Iya dah, nyana-nyana. Nanya-nanya. Wah, terbalik polok lu. Oh, permisi aja deh ya. Iya, Pak ya. Heeh. Kita ketemu kembali aja lagi ya. Iya, sediain tempat tidur. Siapa namanya ngomong Bapak? Saya. Iya. Pak Bodong. Oh, dong. Bodong. Ini jambu nih. Iya, Pak. Iya. Datang ya. Oh, bapaknya Mali itu, Pak. Bapaknya Mali. Orang tua, hah? Dari kecil gua diseksa sama lu, Malin. Tak udah gede mah beri kesenangan orang tua. Udah, Pak. Malu yang ribut sini. Bukannya malu, bini lu di rumah mau beranak. Memang bini saya ngapa? Lah bunting. Memang jadi. Lah kali buntingan urung. Ada apa ini, Pak? Ada pembuntingan. Oh iya, tabrakan. Ya, lu. Akhirnya bawa korban nggak tuh? Bukan tabrakan, bini si Mali bunting. Ini urusin, Li. Jadi barangkali ada keluarga orang sini yang meninggal jadinya. Ujuk. Bukan. Bapak ngomongnya agak jelas, biar jelas ngomong sama dia, biar jelas. Ini anak saya si Mali, dia ninggal bini dari buntingan 4 bulan, sampai sekarang udah 9 bulan mau beranak. Saya bawa tuh bininya ke puskesmas, katanya anaknya lu bakal kembar 4. Oh. Lu mah taruh di lemari anak lu. Emang tikus apa, Pak? Apa lu mah taruh di rak piring? Kan lu makan gaji katanya sebulan 2 juta. Ya ampun. Ngirimin setiap bulan cuma 10.000, sampai kemana? Mali duit 10.000. Yang ngomong siapa? Orang-orang, Pak. Jadi dia mau boncengan nggak? Boncengan apa sih? Emang ngojek? Ya ilah, lu kudu bener Mali, gua mau orang mau jadi apa, kudu pulang, inget sama bini. Tentara juga yang tugasnya penting. Waduh, ngomong lu malu banyak orang. Bisa pulang lu lagi nanti bang jadi kacrit. Hansip kacrit. Sabar, sana kan lagi tugas, sabar. Tugas juga ada pulangnya. Ada pre-nya, Mali. Ya, tapi saya nggak enak tinggal sama RT. Ini kan lagi sibuk, Pak. Ini gimana sih RT lu Jadi omongan? gini, Li, gua bikin surat pengantar aja. Lu bawa ke puskesmas. Emang bapak saya sakit apa dibawa ke puskesmas? Ya nggak, Pak? Lah ini yang sakit siapa Mali mau dibawa ke puskesmas? Nggak tahu, dia bikin surat pengantar aja. Jadi kita, Pak. Kalau di situ nggak terima, langsung aja ke rumah sakit besar. Jadi nanti bapak saya ketiban rumah. Ini yang sakit siapa? Saya juga bingung. Namanya siapa Pak yang kena luka itu? Pak, kalau saya mah nama saya Pak Bodong. Anak saya si Mali. Oh, orang Bojong. Ya. Bojong mana? Bojong Pinang? Bojong Lengkong. Bojong. Bodong. Hah? Bodong bukan bojong. Bodong maksudnya bapak Oh, saya. ini orang dari Jakarta ngomong pakai dong. Bukannya dong, bapak saya namanya Bodong. Bodong, denger nggak nama Bodong? Hah? Begini Pak, kalau mengenai persoalan itu saya nggak bisa menyelesaikan Pak. Itu mau diselesain maka kagak. Ini bakal berantem sih gue nih. Kenapa harus diterima? Lah bagaimana nggak terima orang itu Bapak salah berarti. Kenapa Bapak beli tahun girik bodong? Ya iya. Ini bagaimana Marit? Ini temen lo. Ini Pak RT. Iya Pak RT, bukannya girik bodong. Nama saya Bodong. Kalau girik bodong Pak, giriknya ada, tanahnya nggak ada. Itu mengenai Itu tanah. palsu Pak. Mau palsu mah enggak, saya enggak tahu itu mah. Kalau supaya beres, bodongnya dibuang bagaimana Pak? Nah, mendingan matiin. Enggak, Li. Ini maksudnya bukan soal girik, ini bapak saya. Tuh. Bapak saya ini saya anaknya. Ini jadi ini. Oh, orang tuanya. Itu. Diam aja dari tadi. Waduh, Mali. Mari. Udah ambilin bara. Ambilin bara. Gua mau dibakar. Ambilin ini. Minum, kasih minum. Bapak mau minum panas atau minum dingin? Emang lain-lain? Lain-lain. Enggak usah repot-repot, selangnya aja bawa. Lah gua mau dimandiin. Bapak saya bisa kanyut. Lu pakai segala selang-selang. Ya itu mah apa adanya aja, Malih. Bukan, Pak. Nanti saya kasih yang panas. Bapak perutnya lain. Kalau yang panas biar ketahuan, kalau yang dingin biar ketahuan. Kalau yang panas? Kompor. Kalau yang dingin? Pak, es. Ini Mali anak bener sama dia? Anak bener, Pak. Kok beda ini ya? Ngapa? Mungkin saya nurut ke emak, Pak. Beda apanya? Kalau bapak makan mulutnya. Oh, dia kan apa emaknya maunya? Ini segala ciri-ciri orang ditegesin. Mau lebar, mau monyong gak jadi persoalan. Yang penting selamat anak saya. Alhamdulillah. Pada hari Minggu saya kirim surat, saya introkal ke sana, nyampe nggak? Introkal. Waktu saya introkal apa sih lu? Kabelnya ke sana, bapak mah orang kagak tahu kan. Interlokal, interlokal. Gua ilah Ansip diajarin. Lah Ansip goblok. Ini maksud bapak datang kemari menemuin Mali. Menemuin Mali. Maksudnya apa? Bininya mau lahir. Oh, siapa yang ngomong? Apa nih, Pak? Itu, Pak, namanya yang bukan-bukan omongan orang ya maklum. Ya enggak? Omongan orang boleh kita percaya dan boleh nggak percaya. Banyakan suka lebih. Lebih apanya? Bibirnya. Ah. Banyakan orang suka lebih, Pak. Maling belum pernah belagu apa-apa. Ya urusan belagu mau belagu mah enggak jadi persoalan. Yang penting mah dia pulang sebulan sekali lihat bininya. Mau kawin sama siapa lagi? Ya. Bapak juga sih kalau ngomong. Tua-tua nggak dipikirin lagi. Mali mau pulang sebulan kali. Mak, siapa nanya? Mali, ya istrinya kan di sana. Iya, kapan bilangin? Bagaimana? Udah melahir? Ini kapan lagi dibilangin mau melahir? Di kapan? Belum. Wah, ngapa nggak pulang istri melahir, Li? Ya, ilah ngomong urat pada putus. Belum, makanya bapak saya ini maksud saya begini aja, Pak RT. Dia pulang kan waktunya kagak ada. Berarti bohong dia bilang belum. Emang belum? Belum, makanya juga. Kan belum. Emang juga dari tadi nggak belum. Waduh, pengen dapat duit ngaku udah. Ini orang ngomong mana timpalannya sih, Li? Mak, kita ya maklumin orang tua pendengarannya rada kurang. Udah pantes. Lah di situ yang budek gitu. Nah itu ya. Sekarang begini, Pak. Bapak nggak usah pulang. Lah gua kemana nanti bini lu di rumah, Mali siapa yang ngempanin? Saya lagi ada usul saya sama Pak RT, mudah-mudahan diterima. Usul apa? Bapak kan bisa bantu saya. Oh, jadi tukang kebun. Emang saya punya kebun dari mana? Lah ini? Petugas bantu saya. Emang ini merek apa? Bus. Makanya penting sekolah, Pak, jadi tahu keamanan lingkungan di Kelurahan Kampung Bengek. Lu ngomongin gua. Jangan dianggap, Pak. Dia, ini bukannya ngomongin. Saya nggak dikasih pulang, katanya di sini ada kerjaan. Gua meleng sedikit ngomongin. Lu ngomong apa? Emang kita gagu. Oh iya. Jangan dianggap, Pak. Nah, siapa yang nganggap? Sekarang bagaimana, PT? Usul saya nih. Saya kan tugas terlalu capek, minta bantuan bapak saya daripada pulang, dia jauh, ongkosnya juga mahal. Bagaimana nggak dibantu saya? Coba ya. Nggak dengar dia kita ngomong apa juga. Itu melongonya bagus kayak dengerin. Bang melongo di kuping mah kemana tahu. Lah ini dia mikir apa pules nih? Ah, bagaimana Pak RT? Ya tidur. Mali, yang Mali tempo hari bicarakan waktu itu minggu yang sudah Bapak, yang ngobrol-ngobrol di rumah. Iya, Pak. Iya. Kan Mali katanya nggak punya orang tua perempuan.